Un peu moins de respect et plus de confiance. Tous ces présents, Albine, irritent mon dépit. Je vois mes honneurs croître et tomber mon crédit. Non, non, le temps n'est plus que Néron, jeune encore, me renvoyer les vœux d'une cour qu'il adore. Lorsqu'il se reposait sur moi de tout l'état, que mon ordre au palais assemblait le Sénat, et que derrière un voile, invisible et présente, j'étais de ce grand corps l'âme toute puissante. Des volontés de Rome, encore mal assurées, Néron de sa grandeur n'était point enivré. Ce jour, ce triste jour frappe encore ma mémoire, où Néron fut lui-même ébloui de sa gloire. Quand les ambassadeurs de tous les rois divers vinrent le reconnaître au nom de l'univers, sur son trône, avec lui, j'allais prendre ma place. J'ignore quel conseil prépara ma disgrâce. Quoi qu'il en soit, Néron, d'aussi loin qu'il me vit, laissa sur son visage éclater son dépit. Mon cœur même en conçut un malheureux augure, l'ingrat. D'un faux respect colorant son injure, se leva par avance et courant m'embrasser, il m'écarta du trône où je m'allais placer. Depuis ce coup fatal, le pouvoir d'Agrippine vers sa chute à grands pas chaque jour s'achemine. L'ombre seule m'en reste et l'on n'implore plus que le nom de Sénèque et l'appui de Pyrrhus.